Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na nyunsuman konferensi ini Dubai pe World Expo e hori now ya so, dorosei kondre nanga bisnis afersi ministri Albert Ramdin ferteri taki granlanti e lasi sribi awansi, angri bere efu a de fanowdu, fu meki feifi efu siksi stinga hori bere meki agri poti anu skrifi nanga den bondru Arabiri kondre, Verenigde Arabische Emiraten. Soleki visum nái go de fanowdu moo gi Arabiri go kon na Sranan, wi sa wati fu meki dobru tax no miti bisnisman den kondompu moni dya. Granlanti kantoro e go opo fu panya info netwerk nanga den fini tyori fu seti bigi bisnis. Tripartiet akkoord. Dri ede agri fu granlanti wrokoman orga nanga bisnisman orga poti feifi ede pisi stonfutu, namku tax wan belasting, tu koopkrachtversterking, moni mus man bai sani, dri sociaal vangnet, fo prijsafersi, sosrefi grati pasi gi bisnisman moro srefi taki lespeki wroko sa de gi wi borgu. Fo tenti deal meki anu seki di e go hori seti ini den feifi ede pisi di kari. Efu satra fadon na sonde bridibab wan tranga sito fanowdu miti kondre nanga pipel, dan patna fu tripartiet akkoord e go suku granlanti ai moro srefi yesi, barnowtu efu gi rai of fa fu pari nanga kula lanti boto go moro fara. Leki wan mma di no wani lasi no wan enkri pikin, gosonta afersi ministri Amar Ramadin ini nen fu granlanti dyuku a rem fu de sure taki Omicron efu Tante Cron srefi, a nyun covid famiri sproiti di doro, no miti Sranan. Bigin fu monde 29 november soso sma di kan sori taki ala den covid koti den teki musu sori sosrefi wan PCR test 48 yuru tu dei bifos den lusu kmopo kon na Sranan. Boiti dati, baka dri dei ini Sranan den sma abi fu go meki wan antigen test na a presi di granlanti e sori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.